All these musicians, dem all dey sing rubbish, dey deceive us for the country. E don tey wey you dey shayo since 1960. How old are you? How old are you if you don dey drink since 1960? How old you dey now? Even your papa wey born you. Na someone go record song, wetin we dey hear? The money wey you get, yo, the money wey you get no go finish. If dem born you well, no hustle. I was going for an event anyway. I saw a policeman on uniform selling recharge card. I actually had to walk up to him. I say, "Sir, why are you disgracing this uniform? Why will you wear this uniform and you're selling recharge card?" And the police, na police now dey advise me. He say, "My brother, waka go front small, you go see DPO dey sell gala." Fear catch me. My former area where I dey live, Okoko. That's why I like army. See, I fear army man wey wear uniform pass policeman wey carry gun. One conductor for Okoko bus stop, e dey shadow passenger. Wetin I dey hear for him mouth? Iyana Oba, Egbeda. Iyana Oba, Egbeda. Iyana Oba, Egbeda. Iyana Oba, Egbeda. Soldier man wan enter him bus. The idiot, by mistake, as he dey do him hand, he go hit soldier for eye. Pah! Instead of am to apologize, you know, some soldiers can be very nice. Na the man tell am, he say, "Young man, you just hit me." See Agbero, see conductor. Eh? Kí ló wá ṣẹlẹ̀? Kí ló fẹ́ ṣe báwọn? Èmi àti ẹ 2 seconds, Ọlọ́run wàá sá. And you know say when soldier wan slap you, dem no dey give you notice. The soldier man just put am for him pocket. As him hand dey come outside, wetin I hear, e be like say, I no even know. Kpa! The full Okoko bus stop quiet. Na him friend na come ask am, "Wasiu, ṣé ìwọ ló gbá létí?" Ó ní, "Èmi kọ́ o." I feel say na joke. Person wey dem slap, na in the next 2 minutes, e dey shadow Iyana Oba, Egbeda, wetin I hear for him mouth? Ah! Senegal, London, olú pẹ̀lú change yẹn o. Him driver dey somewhere dey laugh am, wèrè, ó ti fagbó. Ó ti fagbó. Fún mi nígbó yẹn, conductor mi ń shadow Ọlọ́run, ó ń ṣiṣẹ́ dáadáa. Driver collect am. Yeah, you know say igbo, if you dey smoke am, the first one no dey run you. Na when you don draw like three, four, you smoke the second one, third one, fourth one. Na him the igbo spirit tell am, him head knock. Wah! Wetin I hear for him mouth? Italy, Germany. Wọlé o. Italy, Germany. Wọlé o. Na that day I know say no be everybody get sense for Lagos o. One guy waka enter the car, go sit down. Na him dey tell the driver. He say, "Ọ̀gbẹ́ni, tó bá ti dé Senegal, drop mi jọ." My brother, make money o. Make money. Because e get the way you go dey, if you too broke, when you dey come beer parlour where your friends dey, all of them go dey discharge. No be say dem no like you, but because dem know say you be liability for them. If you get money, na dem go dey call you, say, "Where you dey?" See, see Ike, see Ike. Him club just give am 2 weeks vacation. Make e come Nigeria. See friends, see how dem gather. Dem wan chop and die. Dem wan chop and die. See all of them. See this one wey wear cap, wey dey tell me waka. E don dey plan Ike since. E dey wait the day wey club go tell am say go Nigeria. Dem plan am to kill am so as him dey so. My brother, use your brain before, because if your club sack you, these boys, Nigeria, dem suffer pass you. None of them go even give you house. The worst okada that you can ever try to enter. You see the Hausa people, avoid them. Aboki. I'm talking from experience. Na only Hausa okada you go enter, my brother. I'm a living witness. I enter from Egbeda bus stop. I dey go Island. As I see the guy, na him dey call me, "Eleji, where you dey go?" I say, "Island." Aboki okada fit carry you from Egbeda to the island, 500 naira, you shock. Dem dey very cheap. "Where you dey go?" I say, "Lekki." He say, "No problem, enter." Na so I enter. My brother, na so we face Oshodi Express Road. If you see where these guys dey run, You know, there's a difference between the Yoruba kind of okada, Yoruba guy wey dey drive bike. Their only problem na music. As they dey carry you go, they dey play Fuji music for background. And him no dey look front, na him tire him dey look. See wetin you go dey see. As e dey go, inú lépo tèmi yé gbọ́dọ̀ fọ́ mi. Kúrú. Na him tire him dey look o. The Hausa own, I enter, pa! I dey for him back. Now I tell am, "Alhaji, kadan kadan." The more I dey tell am kadan kadan, na that time he dey provoke. He say, "No problem, just hold me, hold me, hold me." Now hold on. My brother, we dey full express. Wetin I see for my front na trailer. As the trailer dey come with speed, Aboki try to dodge the trailer. E go right. Trailer man confuse. Follow am go right. See me, see trailer, na Aboki for front. Aboki dodge go like this, trailer follow am go like this. See me, see Aboki and trailer front to front. My brother, I shock. Na him the Aboki call me. He say, "My friend." I say, "Wetin happen?" He say, "This gwongworo." I say, "Wetin do am?" He say, "E dey find trouble." He say, "If I go right, e go follow me. If I go left, e go still follow me." I say, "Wetin you wan do now?" He say, "Right now, I want to pass ordinary."